Tapi penumpang gimana, Bang? Cang, sekarang tuh anak sekolah udah pada bawa motor sendiri, Cang. Gimana mau rame? Yang ada makin sepi angkotannya, Cang. Gitu Bang, anak zaman sekarang masih belum punya SIM, tapi udah dikasih motor. Amit-amit dah kalau sampai tuh anak kenapa-napa. Iya, Cang, zaman sekarang tuh anak-anak udah pada naik motor sendiri. Gimana nggak mau sepi angkotannya? Yang ada gulung tikar, Cang. Abang tukang angkot atau tukang tikar, Bang? Angkot, Cang. Tapi kok jadi gulung tikar sih, Bang? Gulung tikar itu maksudnya bangkrut, Cang. Set dah, ente udah cuaca panas, malah tambah panas aja. Oh, kalau itu bahasa ente yang ketinggian. Kalau ngomong itu langsung aja ke intinya. Nggak perlu muter-muter kayak gak mabok. Jadi cepetan, mending itu jual aja tuh angkot. Kalau aneh jual angkot, nanti aneh kerja apaan, Cang? Lah, kok situ nanya ke aneh? Lah, aneh tanya siapa, Bang? Kan nanti biasanya banyak bisanya, Cang. Aneh suka bilang, Bang, banyak bisanya. Ya, kan siapa tahu, Cang. Cang tahu loker dekat daerah-daerah sini. Tadi belum tikar, sekarang loker. Loker itu lowongan pekerjaan, Cang. Oh, lowongan kerja. Emang Bang Ahong kemampuannya sampai mana? Aneh cuma bisa nyetir, Cang. Yeh, terus itu punya ijazah nggak? Set dah, nyetir aja emang harus pakai ijazah, Cang. Ye, Bang, semuanya itu harus ada ijazah. No, tetangga aneh, sarjana, jadi supir perusahaan.